For UK, this small boy don face kirikiri. This small boy wey una dey see so, police don catch am. Enough is enough. Na wow. Una listen the reason why they arrest am. As we dey talk so, this boy think say na child play. All these children, they no know say dem dey see small pikin kirikiri, small pikin prison. Wetin this boy do? I know say this kind thing, because near my house for here, I dey always dey see police dey come, police dey come, dey carry them. So this one now, as they take explain am according to the news, this boy, una ask me how many years e dey. This small pikin dey 16 years. Ordinary 16 years. Hey, Jesus Christ. I no understand the planet wey some children for come. I no understand some planet wey their mama and their papa for come. I no understand why mama and papa go say, "Yes, I do." Like the way they take vow for marriage day. "Yes, I do. Yes, I do. Yes, I do." Anything wey their pikin talk, e good o, e no good o, "Yes, I do." Any decision wey their pikin talk, "Yes, I do. Yes, I do." At the end, na you go come see the "Yes, I do," say na you accept am. Hey, this pikin carry e two leg. E go supermarket. E go supermarket. This trouser and the jacket wey this boy wear so, as they come offload am, they come see am say, "This boy, wetin this boy? Na all these gift cards." Many people wey no dey UK or no go know wetin be gift card. They dey see gift card, this boy come pack gift card, they come pack all these game cards. E come pack them, come hide them. E come buy, e come carry different things, put for pocket. That security come see am, they come go inform, quick quick go inform me this thing. They come quick quick lock the door. They lock the entrance. Make the boy for no quick run come out. And this boy, what you still do, no be big supermarket. I know say big supermarket sometimes e go big, different, you go get lock, maybe two exit go dey. So all these small supermarkets, na so they take catch am. When they come check this boy record, this boy don get this type of record since 28, wey e dey 14. Now e dey 16. E go just enter supermarket, take wetin no important. For me, no important. Wetin come concern you concern Roblox card or this thing. And all this Roblox card, if you buy am, e get the way they, I no know the way they take dey break the code. I no know. So all these children, wey, especially wey their finger don spoil to dey do bad thing, they know how to break am, break the code. So this boy now, as they call police for there, they call police, the police call, oya, see am, as police dey search am, pack everything come out. Okay, this kind pikin now, no be school go come face o, no be, e no come, see am, e don spoil e record. E don spoil e record, the DBS don spoil. For near my house for here for Coop for London for here for near Queen Elizabeth Hospital. Na so you go see student of secondary school, they go close for near my house. Secondary school, they go close, they no go go house. Why? Pikin close 3 o'clock, 3:30, at least highest 4:30 don reach house. You go see them, they go hang, they go park for outside. Na so they go dey call police for them because the security man wey dey there don tire. The way they come dey do am, they no dey let all of them dey park enter. They go say two by two. That two by two security go just dey follow them, take what you want, take what you want. If the two don come out, before another one go enter. One small pikin tell me that day say they no gree me enter because he wan quick quick buy something urgent. You go see students, all these students wey dey park for outside so, na only our black pikin o, only our black children. And mix with all these black person marry oyibo. The highest one you go see all this Jamaica. You cannot see all this Indian pikin, all this Chinese pikin. They go hang around after school, go dey thief chocolate, go dey thief wetin no necessary. They go dey write down, down on their DPS, on their records. Kai, mothers, fathers, if na only this thing una fit do for una children as they small so, una tie wrapper, una tie ozajuna, Make una tie ozajo now. Make una take open una eye wide. Make una open una eye wide. Make una take monitor them. Make una try una best. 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 Make una no too spoil them. Make una no give them liberty. Make una no say yes, I do for everything wey dem talk. Make una try una best o. Other children, many children dey wey still dey good. Make una try una best, even though say e dey tough. Make una try una best. Don't say yes to that thing wey your pikin need. Don't say yes.